Sob ke Jisu Krista morom salam janai di ase. Aji ami khan share kuribole thaka toh hoile mane dunia toh ki hoi jai ase, bishi mon dukh bi mon dukh ase aro moikhan bishi bhabna kuribole laga homoi ahi jaise. Etu karne aji laga video moikhan pratna te takot thakibo karne aro moikhan biswas te age te baribo karne enika share kura laga ase. Morom para suru para last tak sabo karne etu request kuri ase. Kunba manu jani kena thakibo, kunba manu najani kena thakibo. Etu prithibi toh hoile kobo napara laga ekta enika ahi jaise. Aro etia moi share kuri thaka toh hoile mane dunia te etia etu laga media te bishi viral hoi kena etu laga topic te kotha kuri ase. Etu Spanish maiki ekta logote India manu khan para, India te aha time te India manu khan para bia kam kuri dia laga aro morabole try kurise etu laga thakise. To etu tai jun toh hoile maiki mota ase, dusra country laga manu ase. To tai jun toh hoile mane 5 years hoise enika berai kena, and then 63 countries enika tai jun toh iman tak enika berai kena aha laga ase koi ase. To iman tak bera time te kuntu jaga te bi enika la problems toh face hua nai. Hoile bi moikhan India te Jharkhand state te enika bia situation tai jun opor te log pa toh hoile bishi mon dukh ekta ajikali etu la opor te bishi kotha kuri ase. West Bengal para Nepal te jabo karne tai jun enika journey thaka toh Jharkhand koi kena ekta state, etu jaga te rati hoi ja karne tai jun toh rest kuribo na tate rasta kinar te ghor, kapra khan bukhi na berai etu ghor banai kena tate rest kuri thaka time te tate laga manu khan sat jun ahi kena maiki logote bia kam kurise, and then mota maiki tai jun ke bi morai dibole kosis kuri ase koi ase, hoile bi Isor morom para tai jun ke toh morabole para nai koi ase. After that police khan para etu sat jun ke bi dhuri loise koi na etu laga khobor etu bi moikhan huni pai ase. To enika laga bia kam kura toh India te first time nohoi. Alag alag te bi bishi ase. 2023 te bi Korea laga vlogger ekjon logote bi Rajasthan te Rajasthan laga local manu khan para digdar dia huni paise. And then etu laga age bishi sal age te bi US maiki ekjon logote bi hotel te enika bia kam kurise koina moikhan India te etu laga news khan bi bishi enika phelai kena rakhise. Moi aji kobole mon thaka toh aji moikhan Naga manu khan bi kokai bhai didi buni khan bi bahar te bishi kam kuri ase. To moikhan sob manu bi hoshiar thakibo karne bahar te Nagaland chari kena alag te thaka toh hoile moikhan ekdom hoshiar thakibo laga time ahi jaise de. Moikhan India bi enika bia khobor khan alag alag te bi bishi ola laga ekta ase, ami khan India country bi, etu karne ami khan ni hoshiar thakibo olai. Dangor manu khan jokhom paise, murise koile toh police khan para bi, government bi phat action loi hoile bi, ami khan chutu manu khan moikhan jokhom paile bi, nohole enika bia log paile bi, ami khan toh justice pabole bi nohoi, aru eku action lobole bi nohoi na. Etu karne aji Spanish maiki tai jun ke log pabi, tai jun toh vlogger ase, famous ase, etu para he phat police khan para bi, aru etu opor te dusra manu la country thakise, to etu karne police khan para bi phat action lobo parise. To apuni moikhan nisna chutu manu toh hoile mane moikhan toh murile bi, ki ki hoile bi, eku action bi nalobo, napabo, nalobo na, etu karne apuni moi hoshiar thakibo olai ase. Bible te koa nisna kun para nijor ke hoshiar kuribo, Isor para bi takhan ke modot kuribo ena koi ase. Etu karne ami khan Naga brother sister khan bi alag alag jaga te kiman manu bohi ase, morom kuri kena ekdam hoshiar thakibo karne, especially maiki khan bi ekdam hoshiar thakibo karne moi etu ekta ena request kuri ase. And then etu ekla nohoi kena bia khobor toh ki ase koile, ami khan dunia Bible te likhi kena thakia nishina dunia toh etia toh bia laga start shuru hoi ase. Russia aru Ukraine sal hoi jaise, sal sal hoi jaise hoile bi etia tak takhan toh rukhia nai, larai kura toh. Aru Israel aru Hamas Palestine ko bi etu duita bi gorom gorom jai ase, rukhibo laga kothai nai. Aru etu opor te etia toh dusra dusra country khan bi sob tayar hoi ase, war olabo nishina kurina sob manu army khan toh training di kena nohole tayar kurina sob jaga te enika hoi jai ase. Etu karne Bible te likhi kena thakia toh koile mane, etia etu dunia toh koile mane, etia bia hobole suruwat hua laga. Etu karne ami khan Christian manu khan, ami khan pratna te bishi strong thakibo laga time ahi ase. And then moi last time bi update kurise ki Assam one nearest ami khan Nagaland laga ghor osor khan bi Assam, tai khan bi gole na Muslim khan ke bi aru Christian khan ke bi manu healing kuri dia dikhise koile toh etu khan bi jail te pathabole laga bi moi last time update kuri dise. To enika bia khobor khan toh bishi olai ase. Etu karne ami khan Nagaland te enika laga napara laga olabo karne moikhan bhal leader choice kuribo karne moikhan ekdam pratna bishi lagi ase. Proverb 29:2 te likhia nishina, bhal manu para raj kurishe koile, mane leader banaishe koile toh manu khan khushi pai, public khan. Hoile bi biya leader ekta para leader kurishe koile toh, biya manu ekta para leader kurishe koile toh sob manu dukh pai aro mon dukh kore, enika koi kena ase. Etu karne etia prithibi te toh leader bishi ase, etu para kun bi kun laga niche te bohibole mon nai, sob bi nijor he takot ase, nijor laga country he takot ase, enika proof kuribole try kura time te etia toh biya hobole laga bishi enika chance hoi ase, matlab sob tayar hoi jai ase larai kuribole aro alag alag enika de. Etu karne ami khan sob bi aji moi kowa toh koile moikhan prarthana te bishi takot thakibo karne, especially moikhan Naga manu khan bi alag alag te boha khan bishi ase, hoshiar thakibo karne aro moikhan nijor Nagaland karne bi, nijor laga jivan karne bi, nijor laga family karne bi prarthana te takot thakibo laga time ahi jaise de koi kena etu share kuri ase. Huna khan ke aro kowa manu ke Isor bless kuribo. So, notun video te log nakura tak ami khan ekjun ekjun karne prarthana support kuri thakibo de koina etu koi di ase. So, thank you and God bless you. Bye bye.